Alah limau dek mindalu, hilang pusako dek pancarian. Adat dipakai baru, jikok kain dipakai usang. Kebudayaan asli suatu bangsa dikalahkan oleh kebudayaan lain. Tapi, adat Minangkabau, kalau selalu diamalkan, dia merupakan ajaran yang bisa berguna sepanjang zaman. Bajalan paliharolah kaki, bakato paliharolah lidah. Barek samo dipikua, ringan samo dijinjiang. Orang Minang selalu berhati-hati dalam berjalan, begitu pula dalam berucap, sehingga tidak menyakiti hati orang lain. Melakukan pekerjaan dengan semangat gotong royong, tanpa ada yang tidak peduli dengan sekitarnya. Inilah kisah kami tentang babaliak ka surau, mangana silek sabagai harga diri anak Minang. Alu tataruang patah tigo, sambuik tapijak indak mati. Silek lahia mancari kawan, silek batin mancari Tuhan. Hah, manga urang? Hah, ndak ingek ang, beko ang tapi nyo basilek jo Samsudin. Oh iyo. Ang ka tibo beko tu? Ndeh, aden ka ndak tibo doh. Ba tu? Aden ka baburu beko samo mamak den. Andeh. Ayo beko lah, tu yo lupo den, den turuik Samsudin tu beko. Ayo, jan lupo nak. Iyo, makasih ingekan den ah. Iyo, jadi, jadi. Di nan dalam tak bagalombang, di nan dangka nyo tak bariak. Di sakik iduik indak tagamang, ka nan kuaso inyo mamintak. Adaik basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, murid-murid sadonyo, insyaallah kito akan mangulang kaji nan patang. Cubo kini sadonyo buka surah Al-Kahfi ayat 1. Nah, mari kito tamat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Aka hilang paham tatumbuak, basarah diri pado Tuhan. Baranang ka hulu aia, jan lupo jo rantiang lapuak. Alah sanang iduik di dunia, kana juo ka mati isuak. Ado urang tu dalam ni. Agaknyo lain ni. Dah lah cek ni tadi lah. Tadi kan dalam ni tak? Assalamualaikum. Iko ah, kami ado saketek samba untuak kalian. Ah, Mak, siko lu. Angkiaklah samba ko dalam ah. Makan, Dik. Jadi. Ah, yo lah, Nik. Makasih yo. Yo dah, balik lu. Assalamualaikum. Alun rabah lah ka ujuang, alun pai lah babaliak. Alun dibali lah bajua, alun dimakan lah taraso. Nan kuriak iyolah kundi, nan merah iyolah sago, nan baiak iyolah budi, nan indah iyolah baso. Maminteh sabalun anyuik, malantai sabalun lapuak, ingek-ingek sabalun kanai. Ingek di rantiang ka mancucuak, tahu di dahan ka maimpok. Musuah indak dicari, kok basuo pantang diilakkan. Alun takilek alah takalam, silek lahia mancari kawan, silek batin mancari Tuhan. Begitulah silat Minang mangajari kami tentang berhati-hati dalam melakukan sesuatu, berpikir dalam bertindak. Selalu mengutamakan budi pekerti serta raso jo pareso. Namun, silat Minang mangajari bahwa bela diri tidak digunakan untuk mencari lawan, tapi jika bertemu, sungguh pantang dielakkan. Silat Minang mangajari kita bahwa silat secara lahir guna mencari kawan, silat secara batin guna mengingat kita kepada Tuhan. Mari kawan, kita lestarikan budaya Minangkabau, kembalikan nilai-nilai luhur yang terkandung di dalamnya, agar kita, sebagai anak muda, menjadi tonggak pelestarian budaya yang mendunia.